dukan ase de. Hello family members, welcome back again to our channel. Aro aji tu pork meat ani ase de. Are etu khan ase, etu fish meat bata ase. Etu ani tu bishi bhal ase, etu Ao laga special nishina ase. Etu na ani tu tai khan tu bishi bhag etu he banai na khai. Bishi bhal ase. Etu ani tu taste kura nai koile order kuri na Ao manu logot te na jana jani thakile tai khan logot te order kuri na khai sabi. Bishi taste ase. Aro kali rati tu maiki gao thik nohoi na na, moi bi etia uthi ase. Etu 3 baji enaka pra tai bimar hoi na 7 enaka tak hoise. Etu pra etu tak sai na khumai na aro uthise de. Etia 11 enaka nishina hobo. Moi uthia tu morning bhat bi etia khabole ase. Etu bimar tu ki hoise? Murgi pra age hoi jaise. Bimar tu ki hoise? Age, last te koi dibo de, etu la bimar tu. Etu la bimar tu bhat khabole ase. Etu pra nokoi thakibo etia tu na. Bishi de kobo. Aro jodi notun sai thakise koile na, apni khan laga support lage, morom pra subscribe kuri dibi de koina apni khan logote request kuri ase de. Chalo, etia tu moi prarthana kurina shuru kuru de. Chalo, to shuru kuribo. Sun bi mara shuru hoi jaise. Moi nakha age de pra da. Chalo, kotha olop lamba koi dise, hoilebi biya napabi. Etu nakoile aro mon napongcha pra kola ase de hi. Mon napongcha pra. First bite. Bishi bhal ase de. Ani situ koile nanga pana kha tabi. Mangso toh thik pakai jale bi moi la daat na dhar nai. Sharp nai koa na. Bishi alak kura ase na etu jungle te thaka na. Koi toh. Moi bi najane naam toh na. Lotha Prada Zero. Lotha Kota Prada Zero etu khan koi. Nana kisim bishi ase etu la bi na. Ah, baba. Aha. Etu ribs ta ase etu pra. Kiba ta. Sorry, sorry, sorry. Pani khai kena finishing kuribo. Ya, etu toh kota ke dibo, kota na. Thik para khaise de. Ekdam moi wan thakise de. Aru kali, aji morning maiki toh ki hoise koile, bimar toh, tai toh loose motion aru vomiting na ulti kura la thakise toh. Tai bishi dukh paise toh. Etia bi recover hua nai. Aji ase na, tai bishi komjor hoi na ase. Bacha sabo na, maiki sabo na, ena dukh pai ase, moi bi etia toh na. Kam bishi ase, aru bi na. To video toh etu para khotom hobo. Aru apni khan para hodai support kurina aha para bishi khushi aru bishi thanks. Continue support kuri thakibi. Next video te log kuribo de sob manu. Thank you so much for watching our video. Once again, bye.